Başalp'i Turgut'la Konstantiniye'ye götürmeyi de üstlendi. Başlarına bir hal gelirse mesuliyet onda olacak. Zeki adam. Ricardo'yu tavlamayı bilir. Batuhan, Aslan nerede? Bu yerden erken gördüm beyim. Bunlarla gereken ne varsa alırsın Çatalhöyük Usta. Emredersin beyim. Beyim, Vural Bey gelir. Sanki mezuniyetini öğretmiş. Ben onunla konuşurum. Sen işine bak. Duydum ki tüm kilimlerini satmışsın Ertuğrul Bey. Yiğitliğin kadar tüccarlık maharetini de göstermişsin. Söylediklerini şiar edin Vural Bey. Kilimleri de iyi fiyata sattım. Dişli rakipleri severim. Dişli rakip yiğidi zinde tutar. Sayende biz de daha zinde, daha gözü pek olacağız. Müsaadenle. Beyim, cezalarını kesecek miyiz? Dillere destan bir ceza alacak Batuhan. Pusat'ın Ertuğrul'un tüm alplerini kurban eylesin. Kilimleri ataşlarda cayır cayır yansın. Hayvanları diri diri yansın. Bu örtülere tüm bozkır yayılsın. Bizim yaptığımızı bilsinler mi? Şimdi bilmeyecek. İntikam alma duygusu onu gebertecek. Ya Aslan Hatun Bey'im, ona ne yapacaksın? Gönder kardeş, gönder. Gönder onları kardeş. Al bakalım. Kolay gele yiğitler. Görürüm ki keyfiniz yerinde. Oo, Turgutay, sen güler miydin hiç? Bunlar kim? O iki veredikle size eşlik edecek. Onları güvende tutacağından eminim. Döndüğünde seni hanımızla ağırlayıp yolculuğunla ilgili sohbet etmeyi çok isterim. Benim anlamadığım kardeş. Bu arada sen ne işinedir? Müdahale başım. Aldırıcı aklımın başından almış bantı. Hadi gidelim. Nasıl söz bunlar bey? Oo, hayırdır usta? Bütün pazara yüklenmişsin. Ertuğrul Bey'in istedikleri vardı. Onları aldım. İyi etmişsin. Babanın ihtiyacı olan erzakları aldık. Çıkmaya hazırız. Eyvallah Tünder. Venediklilerin arabasına kilimleri yükledik beyim. Yola çıkmaya hazırız. Yolun açık olsun Turgut Alp. Eyvallah beyim. Eyvallah arkadaşlar. Beyim, ben de istediklerini aldım. İyi o halde. Haydi yola koyulalım. Koyulalım beyim.
Konstantiniyye'ye ulaşmasına izin vermeyecektir. Ural'da bu hırs varken Turgut Alp'in işi zor. Kutsal ruh yardımcısı olsun. Ne o sevgili kardeşim? Güçlü ağlarına Turgut Alp'i mi düşürmek istersin? Yanılıyorsun efendi Simon. Ağlarım yalnızca kutsal davamıza hizmet eder. Bunu duyduğuma sevindim. Yakında Turgut Alp'ten geriye bir avuç kül kalacak. O da kilimler de Ural'ın ateşinde cayır cayır yanarken bize de iti iti kırdırmanın keyfini sürmek kalacak. Sabah erkenden Karacahisar Kalesi'ne yola çık. Alacaklarımız birikti. Tahsilatı Filip'le yapmanı istiyorum. Nerede bu? Ha! Ha! O Toktamış denen itin cesedi nerededir? Ali Yar Bey'im kaldırttı. Aldı nasıl tekrar yerine? Hayır çok geç. Ali Yar Bey'im cesedi defnettirdi. Ne yaptın sen aslan? Hayırdır abi? Gözlerin yuvalarından fırlamış. Venediklileri beklediğin gibi silkeleyemedin galiba. Acımızdır. Gönül kırmayısın abi. Aliyar, bırak kolumu. Yoksa yakarım canını. Öfkeni dindireceksin. Buyur abi. Neden Ertuğrul Bey'e Venediklerin kilimleri alacaklarını söyledin? Obayı zora soktun. Kilimler senin yüzünden elimizde kaldı. Aç gözlülüğün yüzünden kaybettin. Şimdi de hesabını benden mi sorarsın? Aslan! Abi. Yeter. Kendine gel. Vay vay vay. Aliyar, burası obadır. Kitap okumakla oba yönetilmez. Haddini bilirsin. Ne oluyor burada? Nedir bu haliniz? Buna cevap ver. Aslan yüzünden kilimleri satamadım baba. Doğru mu bu aslan? Benim yüzümden mi? Babanla konuştuğumuz miktardan daha pahalıya satmak istediğini, elini yüzüne bulaştırdığını neden demezsin? Kendi hatanın bedelini bana mı ödetmek istersin abi? Bu mudur doğrusu? Vural! Pazarlık etmek için fiyatı fazla talep ettim. Venediklilerin kilimleri satın alacakları tek oba bizim oba sanırdım. Lakin Aslan boş boğazlık edip Ertuğrul Bey'e Venediklerin kilim alacaklarını söylemiş. Onlar da kayıların bütün kilimlerini satın aldılar. Sen bunu nasıl yaparsın Aslan? Kilimhaneyi büyütmek için verdiğimiz bunca emek, döktüğümüz bunca ter, nasıl bir kalemle silip atarsın bütün bunları? Baba, ben sadece... Aslan bizi sırtımızdan hançerlemiştir baba. Beni çok şaşırttın Aslan, yazıklar olsun sana. Senin gibi bir kızım olduğu için utandırdın beni. Aslan bacım bir hata etmiştir baba. Olan olmuş. Bundan gayrı Aslan'ı pazar işlerinde yanımda istemem baba. Ya hatunum Çolpan bana destek olur, kilimhanenin başına geçer ya da bu işlerle uğraşacak başkalarını bulasın.
Boğaz'a kadar gelip kilimlerimizi satın alacak. Kayıların kilimleri yolda cayır cayır yanacak. Ertuğrul da borçlanacak. O çobana bozkırına dönmesini söyledim ama beni dinlemedi. Bedeli ağır olacak. Belki giderken Aslıhan'ı da götürür yanında, kim bilir. Sen ne dersin çobanım? Belli ki gönlü var Ertuğrul Bey'de. Olmasa böyle bir aptallık yapmazdı. Sen birine güven çobanım. Senin sadakatin ve benim gücümle Çavdar Obası hak ettiği yere kavuşacaktır. Allah sizlerden de razı olsun. Elemeyen atın kardeşler. Atın da çuvalları taşıyalım. Yoksa bu sefer beklemekten az kalacağız. Hoş gelmişsin. Allah'a şükürler olsun. Babamızdan bundan gayrı huzur eksik olmayacak. Anamın dediği gibi gayrı çeliğe su verildi. Babamız su gibi yoruluyordu. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Sizler yanımda olduğunuz sürece su her daim yanımda olacaktır. Allah'a şükür. Babamız yıllar sonra ilk defa bu kadar refaha kavuşmuştur. Unumuz da, buğdayımız da çok şükür hepimize yetecek kadardır. Allah bereketimizi daim etsin.
Konstantinye'yi işgal etmiş, kendi dindaşlarına zulmeder. Nikea Rum İmparatorluğu Haçlılardan nefret eder. O yüzden de Sultanımız Alaaddin'le Rum İmparatorluğu'nun muhabbeti daimdir. Biz sınır bölgesindeyiz. En tehlikeli diyardayız. Lakin bu hattı kim korursa geleceği de o belirler. Bu vakit yapmamız gereken vahdiz Yahya'yı yakalayıp şer şebekesini çökertmektir. Beyim çökertme sürede. Ha şu Yahya'yı bir bulabileydik. O Yahya'yı bulmakla kalmayacağız Bamsı. Onu toprağın dibine gömeceğiz. Gel Umru. Pazarda ahval nedir? Beyim, pazardaki ahval karışıktır. Emrettiğin gibi tüccar Tristan'ı takip ettim. Daha sonra pazarda çıkan karışıklıkta gözden kaçırdım. Arap kıyafetli bir kişi Tristan'ı yakından takip etti. Hatta ben olmasaydım bir kişi daha avlayabilirlerdi. Kesin bir daha gelecek. Kesin. Bu sefer başka biri gelecektir. Şüphelendiğiniz biri var mıdır efendim? Var. Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Senin şüphelendiğin biri var mıdır beyim? Var. Anlı pazarın sahibisin. Kulağı delik. Yıllardır çok büyük kazanç sağlamış. Silahlı kuvvetleri de varsa vaftizci Yahya olur. Ya da vaftizci Yahya'ya hizmet ediyordur. Mutlaka hayırlarına girmeliyiz beyim. Eminim buradayız Artur Bey. Daha gelir gelmez büyük işler başardı. Yılların kurdu Ural'ı zarara uğrattı. Buna karşı hemen harekete geçmeliyiz. Hasan, salim bir Müslüman olarak vazifesini. Emredersiniz efendisi. Emredersiniz. Herkesin gözü üzerimde. Özellikle de Venediklere malları sattıktan sonra. Az kaldı benim yiğit alplerim. Az kaldı. Beyim. Neye az kaldı? Dirilişe Bamsı. Bir milletin şahlanışına. Müsaade var mıdır baba? Oturun şöyle. Önce Ural, ardından Aslıhan. İki evladımdan da ardı ardına iki büyük tokat yemiş gibi oldu. Sözümün ötesi verisi yoktur. Vardığımızda, varacağımız da son yerler buralardır. Ya bu topraklarda keferenin içinde eriyip gideceğiz ya da ayakta kalmasını bileceğiz. Yolumuz da, yordamımız da budur. Tatarların bu kutlu boyu nice badireler atlatıp ayakta kalmayı bildi. Koşup nam kazanmak dururken evlatlarım otağıma fitne sokar oldu. Baba bu doğru değil. Sözümü kesmeyin. Dinleyin. Gayrı derlenip toparlanasınız. Toparlanasınız ki bastığınız yer titresin. Yumruğunuzu vurduğunuzda düşmanınızın ayağa kalkacak mecali kalmasın. Tek yumruk olmayı bilmezseniz kaybedenlerden olursunuz. Murat, Emret baba. babamızın ticareti artık senin ellerinde olacak. Tıpkı ahalinin, Alplerin emniyeti senden soruldu. Avradın kilimhanenin başına geçecek. Asla sadece bu
ortağımın tertibinden, düzeninden sorumludur. Bunu hak etmedim baba. Gayrı sana eline geçen hakkını vermek için. Verdiğiniz vazifeyi hakkıyla yerine getireceğimi bilesiniz baba. Toktamış Bey'imizin yeri dolmaz bilirim. Lakin onun yerini doldurmak da vazifemizdir. Doğru dersin oğlum. Bu yüzden de bu vazifeyi Aliyan'a ver. Babamızın geleceğiyle ilgili kararları onunla birlikte alacağım. Elbette size de danışacağım. Ancak Aliyan'ın hayır dediği ne varsa olmayacak demektir. Baba, kurbanın olayım bunu bana yapma. Kahire'ye gitmek istediğimi bilirsin. Vakti geldiğinde döneceğim. Lakin ne bana layık gördüğüm kutlu vazifeyi yapmaya hazırım. Ne de Yeter! Şunu bilesiniz ki, ölüm kalım günleri dört dala üzerimize gelmektedir. Ölsek de kalsak da hep birlikte. Çavdar Ovası'nı ihya edip büyütmekten başka düşüneceğimiz hiçbir şey yoktur. Bunu böyle bilesiniz. Bu uğurda dökeceğimiz kan dahil her şey bize bir vakttir. Şu sözümü unutma. Sel gider, taş kalır. El gider, kardeş kalır.